kuba mna ndakwamkela kuyo inkosi oko ndikunikeleyo nokukunikela kuni, okokuba inkosi uYesu ngobusuku eyanikelwa ngabo yathabatha isonka, yaza yakuba ibulele yasiqhekeza yathi, "Thabathani nidle, ngumzimba wam lo, owaphulelwa nina. Oku kwenzeleni ukundikhumbula." Kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe, isithi, "Le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam. Ngamaxesha onke enisokuba niyisela, oku kwenzeleni ukukundikhumbula. Kuba ngamaxesha onke enisukuba nisidla eso sonka niyisele loo ndebe, niyakwazisa ukufa kweNkosi ide ifike." Sikho isonka, bazalwana, esophulwayo ngenxa yethu sonke. Asimanga nje ngabulumko bethu, kodwa sime ngenxa yokokuba kophulwa isonka. Kodwa silapha ngenxeni yokokuba kukho umzimba ophulwayo, kukho umzimba owaqhekezwayo ukuze thina sibe nobomi. Kukho abantu abancedekayo ngenxa yaloo nto. Ekwaphulweni kwesonka likhona igazi elachithekayo lingenzanga nto. Qhekezani isonka maxa onke sukube nihlangene, ukuze nikwazise nakwabaninzi ukufa nokuvuka kweNkosi yethu uJesu Kristu. Abakude kunala madinga ngenxa yokuqhekeza kwenu isonka, nabo boda ekugqibeleni bazuziswe la mandla, ngokunjalo baxhamle kuwo la madinga. Vamisani ke ngoko ukuqhekeza isonka. Vamisani ukwenza lo mfuziselo womzimba owaphulwayo ungenasono. Wayengonanga uYesu, wayengenzanga nto, kodwa ngenxa yeziphene zethu waqhekezwa wophulwa. Amen.